wawazifumu amayi amene ali pa skiriniwa akuti athandize maganizo. Mayi amene wazina lawo ndi Happy Kambika, amachokera ku Malawi kudowa koma amakhala mu dziko la South Africa. Adapita ku Joni mu chaka cha 2023. Atafika ku Joni china chilichonse chinali bwino. Kenako adakumana ndi mamuna amene amachedwa Kumbo. Kachibwenzi kanayambika mpakana adakwatirana. Atakwatirana adayamba kumpangira china chilichonse Kumbo chifukwa chakuti Kumbo anali mnyamata amene analibe skill. Ndamarapa agwira ntchito apitaso apo akagwira ntchito ndi zimene amapanga, analibe ntchito yodalirika. Ndiye mayiwa anayamba kutenga ndalama zawo zimene amalandira ku ntchito kumamudyesa Kumbo, kumamuveka china chilichonse imene akufuna ankampangira. Ngakhale azibereka Kumbo ku Malawi ankathandiza. Ndakhala panga zimenezi kwa nthawi yayitali mpakana anabereka mwana mmodzi ndi Kumbo. Ndiye mu chaka cha 2026 akuti Kumbo adapanga chiganizo chopita ku Malawi. Munali mu Juni. Atafika ku Malawi mayiwa sanasiye kumuthandiza Kumbo, amantumizira ndalama iye uja ali ku Malawi, koma ndalama zija anayamba ku azikazi ku Malawi. Ndiye mayiwa samaziwa china chilichonse mpakana Kumbo wabwerako mwezi uno ku Malawi kuja. Ndalangobwera choka ku Malawi khalidwe linasintha, akuti foni yake anayika password, komanso akayigwira mayiwa amalongolola kwambiri. Ndiye mayiwa zinthu zimene zimadya mumtima chifukwa chakuti poyamba Kumboyo sankalongolola. Ndiye wangobwera ku Malawi khalidwe lasintha. Ndiye amafuna adziwe kodi kwenikweni mu fonimo muli chani, iyeyu akubisa chani. Ndiye mayiwa adapeza munthu amene anakwanitsa kupanga hack furniture, koma zimene apeza mmenemo nzodabwisa. Akuti Kumboyo amacheza ndi mkazi wina amene ali ku Malawi, amamuza kuti ineyo ndakukukonda ndipo ndililede kukukwatira. Mkazi wanga wa ku Joniyo ndimangokhala naye chifukwa chakuti ndikutali, monga kudziwa mamunaso amafuna chipako 2 minutes ina yake. Ndenkani ndimakhala naye koma ineyo ndililede kukukwatira iweyo, ndipo china chilichonse ndingathe kukupangira. Ndi zimene amanena. Ndiye mayiwa ataona zimenezi mtima unapweteka kwambiri, sanamfikire Kumbo anangomutaya. Ndabwera kwa ife ndi cholinga choti timuthandize maganizo. Azifumu mutakhala inuyo mamuna wanu akupangeni zimenezi mungatani, kapena mungathe kutenga katundu wanu nkumapita banja latha. Ndi azifumu mayi amene wabwera pano ndi cholinga choti tathandize maganizo, komanso Kumboyo ndikukhulupirira kuti video imeneyi ayiona.